Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит дьэ өҥүрүк куйааспыт сытыылаан аҕай турар кэмэ, ону кытта оҕуруотчуттарга, сайылыкка дьэ үлэ күөстүү оргуйар саамай сезон кэмэ буолан турар. Бүгүн биһиги олус элбэх сыл үөрүйэхтээх, опыттаах Ульяна Дмитриевна Верховцева сайылыгар кэлэн турабыт. Кини бүгүн биһиэхэ бэйэтин оҕуруотун көрдөрүөҕэ, онуттан бэйэтин үөрүйэхтэрин кытта үллэстиэҕэ. Дорообо. Здравствуйте. Ульяна Дмитриевна, бу учаастаккын, тэлгэһэҕин, сайылыккын хаһан быкытый хаһан ыттан бу оҕуруотунан дьарыктанан саҕалаабыккын? Мин бу аҕам 1991 сыллаахха оччотооҕуга Якут горстрой тэрилтэҕэ үлэлээн бу сири ылан биһи аҕабынаан бу дьиэни иккиэн бэйэбит туруорбуппут. Аха, ону бу манна уот да суох этэ, газ да суох этэ, водопровод да суох этэ. Онно мин бэйэм ылынаммын манна салайааччы буоламмын Лоокут диэн садоводческай некоммерческай тэрилтэни салайбытынан барбытым. Бэйэн аттаабытын. Бэйэм аттаабытым, оҕонньорбунан сүөлэһэммит. Уонна манна наһаа элбэх сибэкки лоокуттар үүнэллэр этэ. Маҕан ньургуһуннар. Ону бу манна уот суох этэ, ол иһин мин били уоттанаарыбын ийэм чох чоҕунан салабаар оттор чоҕунан били туох өтүүк этэ, оһох оттор этибит. Наһаа эрэйдээх этэ. Бу оҕуруотчуттарга аны уубут да суох этэ. Ол иһин дьэ мин бу оччотооҕуга Зверев диэн Георгий Васильевич дачниктары куорат үрдүнэн салайар этэ. Ол онно бу оччотооҕу сэбиэскэй власть буолла өссө босхо трансформатор ситиһэммин манна бастаан биһи сэттэ ыал буолан тэриллибиппит. Сэттэ эрэ дьиэ баар этэ. Онтон трансформатор турбутугар дьиэлэр тэллэй курдук үүнүүтүнэн бардылар. Ол иһин билигин наһаа астынабын. Билигин манна эргиччи барыта дьоннор дьэ тыаттаан игин кэлэннэр өссө билигин газ тардыллан вообще киһи олороругар сайылыыллар даҕаны кыстыыллар даҕаны. Ото биһи манна оҕуруот үүннэрээри астынабыт ахан. Уу дэлэйэ уонна били ичигэһэ наһаа үчүгэй. Биһи маҕаһыыҥҥа баран биир да моркуоп да оҕурсу да туох да ылбат буоллахпыт дии. Баппакканы үүннэрэбит уонна били доҕотторбутугар, аймактарбытыгар эн бэссиэхпитин дэсин. Консервация бөҕө олор олор оҥоробут. Аха. Һэ биһиги булаҕына бу Мархаҕа Лоокут диэн суоту тэрийбит Ульяна Дмитриевна тэлгэһэтигэр кэлэн турабыт. Онно этэрин курдук, кинилэр бэйэлэр тугу да атыласпаттар, барытын оҕуруоттарыттан ылан аһыыллар, дьоннорун күндүлүүллэр, оҕолорун аһаталлар. Ону билигин көрүөхпүт, дьэ хайдах үүннэрэр. Ол тээн, ол тоҕуһун сыллартан быһа оҕуруотунан дьарыктаннаҕын, уу да хуох эрдэҕинэ. Бу оҕурсу хайдах тахсарын, рассадабын биири да атыыласпакка бэйэм үүннэрэн таһаарабын. Бэйэм сиэмэҕинэн Бэйэм хуох, онтон Сиэмэтин талабын, өлгөм астааҕын уонна бу холобур помидор саамай саҥа дьылга дылы холодильникка борту буолбат гына сытарын наһаа астынабын. Саҥа дьылга дылы бэйэн Саҥа дьылга дылы сытар помидордар бааллар суох. Туох били маннык саҥа сорттар, которые лёжки более сорта бааллар. Холобур Каспар диэн. Кинилэр кытаанахтар, ол иһин били наһаа өр сытыахтарын син. Тохпутуттан ханнык теплицаттан Самый самый бу теплицалаахпын сөп. Бу манна бу кэнники үннэрэр буоллум баклажан диэн аһы. Доруобуйаҕа наһаа туһалаах. Ону быйыл мин арычча бу үннэрин туруорабын астаннылар ахан. Ас биэрэн кутан эрэллэр. Ону бу манна бу эрдэ тураммын формировкалыахха наада. Баклажан тугу сөбүлүүрүн. Ханнык сордуй бу? Бу алмаз диэн сорт. Алмаз, уу, аата үчүгэй эбит. Алмаз диэн сорт уонна онно перестерим. Перестерим Ата бу бытыылкалар туохха туралларый? Бу бытыылкалар буоллаҕына, бу обогрев. Манна били от перепада температур сибэккилэри түһэн хаалаллар. Киһээ диэ. Уох от перепада хаһан баҕар сырды турдун сибэккилэр түһэн хаалаллар уонна астара суох буолан хаалаллар. Ону чтобы равномерная температура была, мин бу бытыккаларга уу кутабын, ону били күнүс сылыйар, ону түүнүн итиитин үнэйгэ берер. Оччотугар били равномерно буолан аһы өлгөмнүк берер дии саныыбын. О, кине температураны тутар. Аны туран бу теплицаҕа адьаһан эрдэ киирэммин обязательно маннык тоҥсуйуохтаахпын. Оччоҕуна сөрүүҥҥэ кинилэр бааллаллар. Без запыления манна тыал суох буолла дьэ холобура. Хас биирдии үүнээйибин оннук тоҥсуйан, көбүтэн, аны бу манна аҕыйах хойут баҕайы олордубутум быйыл Орлиный клюв ити Нам улууһугар сибэкки дууня аатырар кини популяризация оҥорбут помидордарын үүннэрэбин. Анарааҥҥыта арыыччы үчүгэй. Аха, наһаа үчүгэй маннык туох салатнай помидор. Просто эт барыта. Ону сибэкки Дуняҕа наһаа махтанабын. Кини били дьэдьэн үүннэрэргэ, клубника үүннэрэргэ үөрэтэр. Хайдах буору сири оҥорору. Тугунан аһатаҕыный? Аһатарым диэн билигин ити кини эмиэ рекламатынан туох бурда диэн оҥоробун. Бурда диэҥҥэ от, күл уонна туох сылгы хааҕа, конечно, угуохха иһин. Но ити особо үчүгэй крапива эбит. Оту онтугайбын дьэ уонна ити помидор, оҕурсу умнастарын онно быраҕан иһэбин, барытын буккуйабын уонна дьэ үүнээйи аайы үүнээйи көрүҥүттэн көрөммүн аһатабын. Туохха наадыйарын кини бэйэтэ сэбирдэҕэ этэр. Холобур, ыадьаары гыннаҕына, үүнээйи эмиэ тыыннаах киһи курдук. Кини эмиэ ыарыыга ылларымтыа. Бу быйыл холобура дии, наһаа ардахтаах дьыл дии. Ол иһин мин бу үүнээйилэрбин сөптөө атырдьахтаахпын. Атырдьаҕынан маннык дьөлүтэ анньыбытын. Тоҕо диэтэххэ силиһэ сытыйбатын диэн. Силиһэ сытыйан кини наһаа ыарытыйан син. Буортан тутулуктаах уонна буорбут бүһүөн урут кууруссалаах этибит, онно опилкалаах этибит. Опилкаҕа куурусса сааҕын кытта буккуллубут опилка компост оҥороммун ону дьэ буор оҥостобун. Наһаа үчүгэйдик оннукка үүнэр. Бу холобур тууһанар хаппыысталар. Квашеный капуста адьакка көрүүнү эрийэр быһылаах. Дьоннор үөн сиир игинниир ону кырачаан эрдэхтэринэ мин бастаан короче рассаданы теплицегер олордон баран таһааран буорга анньабын уонна обязательно укрывной материаллыыбын. Уонна икки ардыларгар аха шафраннары олордубун. Тоҕо диэхтэххэ сытыттан үөннэр көтөллөр. Көтөллөр дии. Ону син биир үөн сиир хайдах эрэ. Хаппыстаҕын биир үөн кэлэр дии. Кэлэр, ону ити билигин быйыл ньыма биллим острый перец бар дии сухой. Ол ону кутан биэрдэххинэ онтон күрүүллэр диэн эмиэ. Били борһуок переһи диye. Борһуок переһи, аха. Бу барыта квашен, для квашения сөптөөх капустары. Слава диэннэр. Ону хорохтору бу өлүтэлээбиттэригэр бу бу холобур помидор олорор дии. Бу пасынок. Помидору пасыноктыгын дии. Ону бу биире өлөн хаалбытын ыламмын инне капуста. Наһаа түлүггэнник силистэрдир пасынок. Капустаҕытын хаһан сеччигитий? Капустабытын оттон ранний капуста мунна бар биири бэһэ быһан сиэбиппит. Уже борщка, салатка кутуохха иһин буоллаҕа дии. Июньская диэн. Бу манна буоллаҕына кабачок грядэтэ. Самый үчүгэй сортар Кавили уонна Искандер диэннэр. Кинилэр относятся к самообавляемым уонна итиини, тымныыны тулуйаллар, өлгөм астаналлар. Искандер диэн да? Искандер уонна Кавили. Семена эти очень спросом пользуются в магазинах. Наһаа үчүгэй билин маҕаһыыннар бааллар киһи маннык оҕуруотунан дьарыктаныгар условия бөҕө тэрийдилэр. Эгин раз бордары, семялары, аны уоҕурдуулар эгин даже ити туох маҕаһын Лена Дмитриевна, простыгын биһиги булай көрөөччүлэрбит ыйытыы биэрдилэр. Бу биир көрөөччүбүт хаппыыстатыгар от күөх туохтар личинкалар үөннэр ыспыттар эбит. Ону личинка ону хайдах эмтиэх хоһобүй диэн. Ол личинкаларга специально дачник диэн маҕаһыыҥҥа эмиэ искра диэн, оны ким эрэ диэн ити бу особенно поздний хапыста хойут ситэр буоллаҕа дии. Даже простой интавиры биир таблетканы 10 кило ууга суурайан баран, бастаан сылааска онтон туохтаан можно полить. Икки неделя устата ол дьаата хуох буолар. Интавир диэн. Интавир уонна искра диэн бар. Искра. Таблетка дии. Таблетка уонна атын даҕаны дьааттаах туохтар бааллар. Ол гынан баран лучше собирать гусеницы вручную. Утром встаешь, и их там видно. Сэбирдэххин онон, манан арыйан көрүөххүн син. Наһаа өлгөм буолбат ээ. Бэйэн хасардаайы хомуйдаххына эмиэ кинилэри кыайыаххын сөп булаа дии. Кыайыаххын син уонна күл бар дии. Күл күлү кытта маннык скорлупа били сымыт хаҕын сиикэй сиикэй сымыт хаҕын ылаҥын дьөрүтэ анньан баран вокруг ыстаххына оччоҕуна эмиэ үөн чугаһаабат. Наһаа үчүгэй сүбэлэри иһиттибит Юлиана Дмитриевна. Мас күлэ оҕурокка наһаа туһалаах. Бу биһи Саха сиригэр в основном кислые почвы, почвы дии. Бу Кабачоктаргын сиэтин. Кабачогу сиити турабыт уонна аһары били сытыйар буоллаҕына бу маннык эмиэ туохтаабытым ити атырдьаҕынан дьөлүтэ аспытым уонна сытыйбыт туохтарын ылан иһиэххэ наада сэбирдэхтэрин туохтарын атын атын туохтар үөскээн элбии туралларыгар уонна били билигин Эн наһаа улаатыннарбакка быһан иһэҕин быһан ити туохха көрбүтүм киириигэ элбэх паакы бочо хытарыта дии ону били аһары улааттаҕына мастыгар да мастыгар Нежный, нежный кабачок, можно его сразу сорвать и кушать. Он такой сочный. Де холестериҥҥитин кини суох оҥорор. Сиикэйдии суох оҥорор. Сиикэйдии хетэххэ дии. Оттон сүрэххэ, харахха эмиэ олус туһалаах Бу, бу холобур шафран диэн сибэкки бар дии. Бу сибэкки, бу сибэккини бэйэтин хассырдаайы ити чэй оҥостон иһиэххэ син. Харахха үчүгэй бу бар. Оранжевый Бу лепесточектар бу. Просто үчүгэй ини кытта мин ромашка үүннэрэбин. Ромашка барыта сыс от курдук Туохха туһалаах диэтин шафран сибэкки Харахха. Харахха туһалаах. Харахха наһаа туһалаах уонна ити бархатцы көрүҥэ дии. Кыһыл бархатцы үннэрэр буоллаххына, кыһыл бархатцы буоллаҕына вообще для кроветворной системы үчүгэй. Э, ону ромашканы кытта буккуйан иһэҕин. Ону уонна ромашкалыыбын эбээт уонна моонньоҕун сибирдэҕин эбэбин. Ол, наһаа минньигэс чай буолуо дии. Он, ону ароматный каждое утро маннык зеленый чай. Бу манна свекла үүнэр. Олус өлгөмнүк Урут мин рассадан лаан сордонор этим. Ону самый простой борга эбит. Бу соседкам Галина Константиновна Ноговицына бар. Улахан сүбэни кини биэрэр. Арай көрбүтүм кинилэр грядкаҕа таах сиэмэнэн баттыыллар эбит. Мин оннук баттааммын аны бу наһаа часто олордубуппун быһылаах дьэ реди гынан онтон бу сэбирдэхэ буоллаҕына дьэ туох голубцы буолар ленивые кырытык эттээн игин оҥордоххуна Далма курдук буолар. Просто наһаа үчүгэй буолар ааха. Уонна мин бу свекла, дьэ бу улахан свекла киһи төбөтүн саҕана үүннэрэллэр адьаһын сыыһа. Свекла самай нитраты хамыйар свекла оҕуруотаһыттан уонна моркуоп. Буортан быкта да хамыйан син. Ол иһин мин ити сылгы хааҕын эргэ орон тугугар анньан бараммын кэнники икки ардыларын онон бүрүйэбин. Наһаа улаатыннар Наһаа улаатыннарбаппын уонна кыра эрдэхтэринэ они более лучше. Минньигэс. Сымнаҕас даҕаны минньигэс Сымнаҕас, аха. Даже бу өлгөм астаах сүөклэлээхтэр журнал бар деп приусадебное хозяйство. Даже арыгы оҥороллор. Аха, күндү көрөөччүлэр биһиги угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт, салгыы кэпсэтиэхпит. Дьэ сүбүөкүлэни наһаа улаатыннарбакка тута быһан, хостоон сиэххэ сөптиэтилэр. Онтон моркуоппут туох кистэлэҥнээҕий уонна туох сүбэлэйинтэй моркуопка? Мин моркуоп сиэмэтин холобура кыһын ыла атыылаһан баран сразу калибровка оҥоробун. Калибровка диэн маннык оставляют только те семена, которые всходят. Пачкаҕа семя бар ынырык элбэхчи. Ону биир стакан туустаах ууга кутан бараммын буккуйабын. На, на стакан чайная ложка соли. Ону буккуйаҕын, ону тахсар сиэмэлэр стакан түгэҕэр түһэллэр. Ону ыламмын батарея үрдүгэр кумааҕыга да туохха да куурдан бараммын олору эрэ ыһабын. Ото дагдайбыттары быраҕан кэбиһэбин. Дагдайбыттар это пустые семена. Очон элбэҕэ оннук гынар булаан. Он мин весь пачканы обычно ратчыбын, ону бу быйыл оҕом олордубута арычча часто олордубут. Расстояние между грядками должно быть 10 сантиметров хотя бы ди. Били көмөргө игин үчүгэй буолар гына. Ол гынан баран эрдэ олордобуну. В майские праздники сир түгэҕэ муустаах эрдэҕинэ ар үһэтэ курбутун кэннэ онно уже анньан кэбиһэн баран целлофанынан бүрүйэн кэбиһин. Ууну игин көрдөбөт, ол мууһа ууллан баран бэйэтэ маннык тахсан кэлэр. Тахсан кэлэр аха. Били уулларыгар күн уотугар Бу тупоконечный сорттар үһэ бүлүүбүн сөп. Шантаны, Нанская, Лосина Островская, билигин витаминная бар быһылаах. Онтон Төһө үүммүтүн ылан көрөбүт да биэрэбит моркуобу. Бу күлү көттө хойутуу ситэр. Онтон манна күн уота көрөр сиригэр кини аллаха түргэнник улаатар. Бу, бу, бу адьаһын харыстаабакка редить надо кинини. Ону биһи дьэ бу реди гынабыт даҕаны син биир улаата турдар да диэххэ сөп да уонна туохтуугун короче Билин тута улаханнарын Бу көр уута итэҕэс кутуллан маннык салаалаах буолуон син. Элбэх баа салаалаах буоллаҕына оҕолото уута туох диэн. Уута итэҕэс неравномерно. Нэдиэлэҕэ биирдэ өлгөмнүк кутуохтааххын. Маннык уйан баран урук. Аха, наһаа, наһаа бу көрүн, бу, бу лосина Островская быһалаах. Аха, наһаа үчүгэй туохтар моркуоптар. Ол гынан баран бу улааппытын сиэн иһиэххэ наада. Ототтор кыралар били ситэллэр. Оронур ыраах буоллаа дии. Аха, моркуоп вообще доруобуйаҕа наһаа туһалаах. Биһи плов оҥоробут, хааһыга туттабыт уонна овощной ассорти наһаа сөбүлүүбүн. Хаппыыстаны кытта, хортуосканы кытта барытын буккуйан кыратык эттиэххэ иһин. Оччоҕо өссө Ото хааһыга хайдах туттаҕыный? Хаһыга да кыратык мас арыыта кутан баран ол онно теркалыыбын. И все, или теркалыыбын, или просто быһабын. Кыратык жаришь уонна рис. Плов курдук син биир. Наһаа үчүгэй буолар. Сахар эбэри буолуо дии хайдара? Сладкай буолар аха. Уонна кырдьык туохха барытыгар туһалаах. Мин быйыл бу өссө тугу кэпсээри гынабын. Саҥа сорт вегетативная петуния диэни атылаан эрэллэр дии. Алеххай бу популярнай ахан буолла. Ону быйыл таһааран көрбүтүм наһаа үчүгэй эбит. Бу биир ук дии. Бу уже улааппыт, бу биир эрэ ук. Аха, аны маны өссө киэҥҥэ олордуоххун сидэмин көһөрбөппүн. Кырыйан бараммын ол онно туохха атын сиргэ олордубутум эмиэ улааппыт ахан. Петуния олох Вегетативная петуния просто киэргэтэр ахан эбит. Бу манна өссө мин дьэдьэннээхпит. Бу дьэдьэммин быйыл хойут паайы ыспытым. Подсветкалаан кулун тутарга дуу, олунньугу дуу. Олунньугу этэ быһалаах. Онтукам бу сибэккилээн эрэр. Син биир ас биэрэр. Оннук хойутаан да буоллар син биир биэрэр. Хойутаан да буоллар биэрэр. Ону бу отунан дэлби бүрүйдүм. Сыыс от үүммэт уонна киниэхэ ичигэс буолар. Аннытыгар холобура калифорнийскай червь дуу ханнык эрэ червь баар буоллаҕына өссө үчүгэйдик көбүтэр. Үлэн бүтүрүн быйы хортуосканы көрөбүт хэп. Хортускаларын сибэккилэнэн аҕай тураллар эбитти. Хорох дьону истээччибин сибэкки хортуска сибэккитин хомуйаллар диэн. Ону ити ученыйдар бааллар дии. Саха сирин научно-исследовательский институт бар дии. Ити тыа хаһаайыстыбатын киэнэ наһаа үчүгэйдик кини кэпсээбитэ, кини эппитэ сибэккини тууруман диэн эппитэ. Ити Ол иһин сибэкки туурар сыыһа. Бэйэтэ бу сибэккилээн баран түстэҕинэ, бу буоллаҕына адьаһын соҕурууттан кэлбит сорт, ранний сорт, өлгөм урожайдаах буолара буолуо дии саныыбын Покровскай УПХ-тыттан специально баран ылбытым. Ол онно уже үһүс сыла буоллар, онтон семя хортуоска ылабын Нагорная 2 диэн аадырыстаахтар по секрету. Ону эрдэ үчүгэй семелери бүтэн хаалар. Барамын Ону хаһан ылыахха нааданы, хаһан тиийиэххэ нааданы? Ону де ону телефоннаахтар билсэн бараҥын хаһан атыыга таһааралларын эттэхтэринэ оччоҕо биирдэ бараҕын. Эн биир бастакы атлаһааччынан тиийэн кэлэрин Ону булар мин били аспыта. сылайы ону бултаһабын тоҕо диэтэххэ кинилэр сиэмэлэрэ просто уже испытанные на своем огороде сөп районированный буолаллар. Урут якутянка диэни бултаһар этим, быйыл они мне предложили другой сорт. Более ранний. Ону көрөҕүт хайдах курдук өлгөм сибэккилээҕин. Ким диэн сортуй? Дьэ, сортун өйдөөбөтүм, просто уһун аттах. Икки сорты бербиттэр, ону дьэ ону буккуйан олордубутум. Кыһыл хортуоска думаҕан Кыһыл. Кыһыл. Иһэ саһаххай буолар эбит. Ото билин хортуоскалар ыллахана өр буһар хортуоскалар баар буолбуттар дии. Ону бу хортуоска арычча кытаанах быһылаах. Он не разваривается. Э, кытаанах те. Ну, на цвет, как говорится, и вкус товарища нет. Кто какой любит, кто рассыпчатый любит, он мин наһаа рассыпчатый сөбүлээбэппин. Ото бу хортуоскам бора наһаа хаддара аккуратнай диэн гирээткэбит олох бэйэтэ бу бу атаҕым ыалдьар дигин онно хайдах тээпкэлиигин игин олох наһаа Ата көрүүлээхтик мин манна көстөр дии. бу доҕордоохпун дии кэргэним барытын гынар. Кини үлэһит туох бүгүрү баҕайы ону бу кэнники тостубатын диэн өссө төҥкөйө-төҥкөйө маннык илиитинэн хайаабыта тээпкэнэн алдьатымаары. Олох Сезон наһаа үстэтэ обычно иккитэ көмөллөр биһи болону бу үстэ Олох хайаатыбыт. сыыһа даҕаны суох дии уонна. Специально сыыһын хамыйбыппыт, тээпкэлээбиппит чи. Сыстах бастакы дьылларга бу бу уопсанан буорбут наһаа мөлтөх. Тоҕо? Туойдах. Наһаа маннык сымнаҕас буолбатах. Ото хынньатаҕа тигин тухолбар иһи бу тоҕону сыллартан олоробут тиийди. Били дачник диэн маҕаһыыҥҥа уоҕурдуу баар сөптө. Туох бар уоҕурдуу хортуоска иккиэнин хас биирдии луҥкаҕа ол уоҕурдууну биирдии столовой ложка кутабын. Олордорго ол онно кини эмтээх от фитофторы, от парши, от того себе. Ол иһин хортуоска ыалдьыбат. Уонна урожайы А биэрэ то бу наһаа үчүгэй холодильникка тохторор. Мандыкым бу өлөн хаалла бу наһаа сытыйда быһалаах. Бу туохтар бу кладиолустар. Ээ кичик Бу соседкам үөрэтэр этэ. Ону кини бу маннык холодильникка наһаа үчүгэй грядка буолар эбит. Оннук ээ мээнэ быраҕыллан Ону бу хаалбакка дии. сатаан көрбөтөхпүн быһылаах. Осанын сибэккигэ мөлтөхпүт. Ото оҕуруотун ол эрэн өлгөн буллаа дии хаамай. Бу манна оҕурсуну көрүөххэ. Чэ оҕурсуну көрүөххэ. Бурдаан бу бар дии бу маннык баахха мин бартын кутабын. Сыттаах баҕайы уонна кыһыны быһа луук хаҕын хаһаанабын. Луук хаҕын маннык уурдаххына оччоҕуна үөн ыспат холобура. Хаппыстаҕа. Аха, сымыт сымыт үҥтүрүбүтүн күл кутабын уонна чэ ынык сыттаах нүкү. Бу теплицам Теплицам урут поликарбонат эрдэҕинэ наһаа итийэн умайар этэ уонна Бу туохпутун хатылыаххайын диэтилэр даабытын туох кутабытый манна Манна бу сүүрбэ киилэлээх быһыылаах. Манна күл кутабын, мас күлэ. Сөп. Уонна лук хаҕын. Репчатый лугу кыһыны быһа сиибит ол, ол бар. Уонна сэбирдэх, ол бу оҕурсу сэбирдэҕэ, помидор сэбирдэҕэ ылылла быраҕаҕын. Уонна бастакынан үүнэр крапива наһаа куһаҕан от баар дии, хатыылаах. Ол ону кутаҕын. Дьэ бу наһаа үчүгэй бу Апылиайдаабыт холобура ити кабачогум сибэккитигэр. Ону төһө элбэхтик кутабытый онно маны? Маны буоллаҕына оҕурсуга холобур 10 литрэҕэ биир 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 банканы кутабын. Биир литраны, 10 киилэҕэ. Онтон помидорга, туохха перецкэ банка аҥара барар. Оҕурсун төһө үүннэй быйыл хайдаҕый? Быйыл дьэ бу туохпун дьэ таптым быһылаах температурнай режимин уонна сиэмэтэ бу өттүтүгэр ити ыалларым бузина туохтааннар күлүк оҥороллор. Ол иһин күлүгү тулуйар тундра диэн оҕурсу баар эбит. Күлүгү тулуйар. Дьэ ону бэйэм сөбүлүүрбүнэн формируйдуубун. Онно бытаххай маннык оҕурсулар сөптө тууһуурга сөптөөхтөр. Тууһуур уонна сиэниллэр салаат оҕурсута диэн эйиэхэ атын атын да? Бу бу наһаа үчүгэйдик үүнэллэр. Хойуута Туһанарга бэлэм Холобур бу маннык сибиэһэйди да сиэххэ син бу тураллар. Холобура бу күлүк өттүтүгэр оннуктар, онтон бу сырдык өттүтүгэр дьэ мин быйыл былырыын билбитим. Үчүгэй оҕурсу Мустафа диэн баар эбит. Мустафа диэн эмиэ бу Стеллаҕа майгынныыр она не горчит, но иккилиини биэриэн син. Икки ас тэҥҥэ Биттэн аха бу утатаннар токуруйаллар. Уже быспыт бүгүн Оҕурсу сэбирдэҕи туу кэпсиир. Кини ньалбайбыт буоллаҕына дуу, саһарбыт буоллаҕына. Бу маннык туохтаабыт буоллаҕына бу уже уута достаточно. Онтон ыарыыта диэн бу аһары били уу кутан баран саптаххына, дьэ бу маннык ыарыы буолар. Бу маннык тестер курдук дьөлөҕөстөнөн хаалар. Мучнистая роса ол быыры наһаа элбэх. Онон наһаа итиини итиигэ кутан-кутан баран сабан кэбиһэллэр сорохтор. Олох пар Олох аха олох сабан кэбиһэллэр ону уу кутан баран биир-икки чаас аанын аһаҕас туруруохха наада. Сайынын баҕас вообще сабымыахха да син куйааска. Онтон ыалдьаллар эбит оҕурсулар. Уонна дьэ хассырдатын син биир буора көбүтүллүөхтээх. Хассырдаайы. Хассырдаайы. Көбүтүллэрэ ордук. Онтон били адьаһын чистый перегнойга үүннэрээччилэр көбүппэттэрэ буолуо миэнэ буорум мөлтөх. Ото бу укропкун көрдөхпүтүнэ хорохторун хаалахтар хорохторо кыралар бу иккистээн олордубутун да? Бастакы укроппун редискабын бу теплицабыттан сиибин. Он онтуойбун сиэн бүтэрэммэраммын дьэ бу манна уже иккистээн бу бу иккистээн ыһыллыбыт укроп. Иккистээн дьэ. Уонна бу салат кэнники бастаан руккола салат сиибит, онтон бу витаминный уонна бу йодированный бар дии. Бу йодированный салат наһаа туһалаах. Биһиэхэ Саха сиригэр дьэ йоппут итэҕэс-тэтэҕэс сиэр амтана хоччо тоһуохтаҕына син биир сиэххэ наада. Амтана хайдаҕый? Наһаа үчүгэй оһуох. Механаабар. Йод амтанна. Уонна бу самый сөбүлүүрүм оҕом сөбүлүүр туоҕум. Амтанан наһаа аһыы Бу лук наһаат кытаанах дии. Бу репчатый луктар олороллор. Фиолетовый өҥнөөхтөр. Ону бу күөҕэ хагдарыйдаҕына бирдэ ситэр. Билигин бу ситэ илик. Ол иһин хагдарыйа илигин эн тыытыа суохтаах. Үүнүөхтааххын. Уонна саамай сөбүлүүрүм дьэ бу тыквалар. Быйыл саҥа сорты олордум мускатный. Ону аһары уһуур. Саамай сөбүлүүр тыквам ол онно баар, кустовая. Биир укка биэс мээчиккэ дылы үүннэрэбин ону. Дьэ ханна гынаҕын диэ ону. Түгэтэн дьоннор миин оҥороллор. Мин булана кураганы кытта Эн бу буллаҕына бэйэтэрэ сиэри булбакка кини Ульяна Дмитриевна дьэ биһиэхэ наһаа үчүгэй кэпсээтэ киниттэн көрдүбүт биһиэхэ да курдук ис сүрэҕиттэн кини хас биирдии оҕуруотун таптаан бүөбэйдээн үүннэрэрин онно махтал биһини ыҥыран көрдөрбүккэр бу сүбэлээбиккэр наһаа сөбүлээбиттэр эйиэхэ ситиһиини диэбиттэр бары үчүгэй баҕарабыт онно аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри биһи күһүн кэлэ сылдьарбыт булайыаха өссө Помидорбун кэпсээбэтим. Наһаа кэпсээбэтибит кэлэ сылдьыбыт сайаан даҕаны.